Ingnar Phangcho arong arat pen pherangke amei kangni. Nijang Karbi Anglong lakhai C Duar Amla constituency keparlo Ingnar Phangcho arong arat asarthe ahem along pherangke amei kangnipon. Kopi apotsi pherangke amei kangnipon nangkok ma pulotangte, kedamtang arni Ingnar Phangcho arong along pe kar-om keronpon along ajahak amonit atum aphan ronponpedet. Nanglitum ke BJP kali, BJP sita Lipson Bey aparty lapen Bijoy Teron aparty, lapen nangtum ke voter ID ave saidelang, lasi pe kar-om ta nangronpon thekthedetlo pusi ningjepon. Bangso pherangke amei kangnipon along kachiningripon alamthe lake lapu henlo. BJP lote BJP lo. Kopi apotsi BJP AB pu nangkipupon nanglanglo. Lapuson kachephlak ke keme-o angthek kali pusi pini pherangke amei kangnipon along alanglitum ahin pen than pachinipon. Tangte non angton pen alanglitum kaningjepon alamthe klardak pen arjupon ik sinang. Vothatlangso pen Rajiv Hanse report, Birta Live. Pini dak nang, pini arni dak nangchophan nangkok atheke. Pini dak ke Ingnar Phangcho arong along lo, neli lo asarthe. Pini nanglitum aphan nangchophan nangkok ke, nanglitum aphan ta akardom pajirlo, nanglitum kevang ta. Lasi pini alamthe abangke, keningjeji alamthe abangke, Karbi Anglong Autonomous Council, Prabhat Chandra Taro, nelitum aphan dak anisi akombol nangronlo. Nangron pen anangli nangkachotoi, anangli a president a secretary atum nangkachotoi alam aphuthak nelitum aphan nangkipu alamthe abangke nangtum ke Lipson Bey a-group, Habe Teron a-group, Bijoy Teron a-group pusi nangkipu. Mane AB si nang si panchoi pinchong tare lo mane. Nelitum ta BJP lo mati. BJP pulote akimi aban avelo. AB avelo. Neli hem ta BJP a-flag chetar anglang non ta. BJP ke kapune ason kaprek asong dolang ma ho. Avelo mati. BJP te BJP lo mati. Nelitum mathalo, ananglitum aphan ta pudunlo. BJP pulote asong chipupi pinra, akimi chipupi pinra. BJP te BJP lo pu isivet pusi chipudunsi laso akombol ke anuttin aphan heme jangre aphan pachetangpetlo. Netum ke nange, seta dak heme jangre do, akesar ta do, amek ave ta do, akeng etekok ta do. Anke latum abangke pupi pinsi nangtum ke Lipson Bey a-group, Habe Teron a-group, Bijoy Teron a-group pusi. Lasonsi nangkipusi ne nangtum ke BJP along ta nangmen ave pusi nangpu. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council anang CEM sir Doctor Tuliram Ronghang aphan ke choro nangji, anang CEM sir ke neli anang ke kipi an ason sitame nangpalepet CEM sir abangke choro nangji. Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir abangke dak kechari abang local EM abangsi chokche amonit asong song amonit a-group a-group ningje tabaret lake, lake akimi lang lake aban lang nonsi nang joining dunlang pusi. Ako laso aphuthak ta kalilang. Kali si kosum nai ningje. Tum mane joining kepon ka joining. CEM sir along, CEM sir along kedam aphuthak joining a-program kepon ta nangtum APHLC Congress pen. APHLC Congress pen kepon ta Prabhat Taro abang kosonlo keningje ne EM aphan nangarjuji pinsi pilo nangtum kedam meme pusi anang a-president a-secretary atum aphan nangkethandunsi netum aphan nangpu. Bang CEM sir along ke la Karbi CEM sir aphan choro nangji, CEM sir ke bang Karbi Anglong otono bang Karbi Anglong all Karbi Anglong aphan ta bang heme jangre kebi kithi aphan ta dhorom langle pin pen kelang pachetangpet. Anang ke, anang kopilo lahai alam ke keningje nangji nangkipu nangji alamthe ke. Netum joining ponlo, APHLC joining ponlo, Congress amonit joining ponlo, pahai nang BJP pahai nang pusi keponlo mati. BJP parem nangnelo pu keponpilo mati. Anang EM abangke lasonsi nangkeningjedun mane. Neliphan, nelitum lake APHLC pen anang MP election adhusi nangkejoining dunlo. Lake APHLC pen a-president lo dak a-PS pen ke. Dak a-PS pen Congress pen a-secretary lo. Lata dak Dalimbari alongsi joining dunlo. Laso aphuthak ta lake akimi lang lake aban lang Bijoy Teron a-group, Habe Teron a-group tangho, Lipson Bey a-group tangho lasonsi ningje ret. Kedo-an la BJP angse lo, BJP pahai nang pusi ta. nelitum abang ke BJP pahai nang pusi CM sir along choponpo, pa-joining dampo. Anke anangli la EM amonit lo Phukan Basumatary pu. Abot ke sibet lo de pidun ke Phukan Basumatary, abana kimi ave lo pu, BJP ke. Pikolgaon PS, Ingnar Phangcho arong pen lo. Laso PS pen anang ke Mondol a-president pune pine lasi kedodunlo. Anke ladak Joysing Rongpi, dak Pikolgaon pen a-PS lo, dak kopson ma keduk kelak anang a-president tame BJP klemrap per abangphu atum pen ke kopi ma keklem kedang pe anang vangsi nangchingki nangji mati. BJP MP election duke pahai nang pusi kedak himi himi ke la a-voter list kedo-an atum aphan ke anang MP election ajuta pahaidunlo. Pro dak EM ta anong pajume nang pusi. Anangli abang nangpu abang ke Prabhat Taro abang ke, EM Prabhat Taro abang ke dak ke BJP ke haihe. BJP ke haihe pusi nangpu. Nangtum ke BJP nangjokji ke, nephan nangjokji ke, nangpahaihe ke. Bongali atum si nangpahai ke. Ante ladak ke Karbi Anglong along ke Bongali atum lo ma rong nangchokimcheng. Ante Karbi atum lo rong nangchokimcheng ante. Lasi EM Prabhat Chandra Taro abang ta non iphrang pen ke lason nangji det nangpo pusi akimi abang lake Bijoy a-group, lake Habe Teron a-group, Lison a-group pu nangji det pensi anangliphan chin choningrilo, BJP te BJP lo, pahai nangpo pusi akimi abang ma a-group A B hisap si pin pensi nangchelangpet pen keklem kedam tame anangli nangpangrumpet pensi anangliphan ta laso aphuthak nangripo pusi anangliphan abirta palilo. Lasi media hoi pen CM sir aphan, CM sir ke choro nangji, dak kopine nangkele ason an sitame CM sir abang ke bang kelang nangpachetangpet. Dak kechari EM Prabhat Taro abang abang si kechokche. Neli ahin pen ke keningjeji abang lapu-an si kangtonlo, kardom, laphin keningjeji. Hamren abirta lapen Karbi Live abirta lapen nangchoningri abang kardom, lasi nanglitum aphan isi neli ahin pen pachiniji alamthe abang lapu henlo. Neli kedamtang MP election ahut dak Joysing Rongpi president alangli lapen la Phukan Basumatary dak nelitum Piporgaon Ingnar Phangcho a-PS along alangli ta secretary lo. Lasi la MP election ahut neliphan nanghanglo je neli ke APHLC dobom ahok. APHLC dobom ahut neliphan nangpulo, nang kopilo asorkar ave along le nangli kedodun nangpo. Vang-o BJP along vang-o, klemrappet damrappet nang. Aro nangliphan pusitame president arpu nangpekpo. Kali pulote secretary arpu nangpekpo pusi neliphan nangbeipon le he. Amat neli ke ahok to tangki. Ilitum ta rong rup kachingthur si kenangji pu neli ahin pen mathasi neli sitame BJP along MP election ahut nangchepa-okdun. Lapen nangchepa-okdundet aphi kecheng alam ke alanglitum neliphan keduk kedam tame nanghangpon krilo. Densa sitame non election par-et pen aphi abang ke neliphan nangkoipon roklo. Lapen adunthu nelitum dak Khora Tisso arong lapen lapu Ingnar Phangcho arong, Timung arong, Hanse arong, APHLC, Congress, alangtum nelitum hangsi aro nelitum aphan pulo nelitum ta nanglitum alongsi nangdodunpo, BJP alongsi nangchepa-okdunpo pu nelitum aphan nangthan pulo. Amat nelitum abang mathalo. Jongsi nanglitum ta nangdodunpo te dorappet nang. Nelitum sitame CM sir along nangjapon-ikpo. CM sir along, CM nelitum kachinghon nei, Doctor Tuliram Ronghang alangli kachingki me-o, aning meser abangphu pu nelitum dak than pen ponlo. Ponlo anke dak joining damlo, mesenlo, keduk kedam ta nelitum aphan thang kasiksak ave, mesenlo. Aphi thu abang ke anisi kombol alam. Halaso ahut abang si nelitum aphan nangpulo. Nanglitum ke direct dak EM aphan arjuji pin pen athak CM along nangtum ke joining dam apot ke lasi nangliphan sitame arpu pen nangpasu nangkoklo. Nangli vice president arpu sitame nangliphan nangpasu nangkoklo. Komat abangphu si nangliphan nangkipu-iklo? Neliphan nangpu abang ke la Phukan Basumatary alangli si nangpulo, Mondol secretary pulo ne pine alangli arpu dobom, alangli si nangpulo. Nangli hadak CM along kedam ajoine si. President ta kali, secretary ta kali lagi. Nangli hadak kedam ajoine si nangliphan ke arpu pen nangpasu nangkoklo. Lapen la pi-um pine keron pusitame nelitum nangpon thekthedetlo, nanglitum aphan ke. Pu abang si nangpu, nelitum amonit aphan anke nangpon thekthedetlo. Nelitum aphan ke pulo voter list ave tho. Nangpuchulo, nanglitum ke voter list ave ke. Voter list ave dak ke. Aro nanglitum amen ke nangchini ta chinine ke, nelitum aphan nangpu. Anke lasi nelitum ta. La Phukon abang vek si. Phukon abang. Oh, Phukon Basumatary si ningjelo tho. Voter list ave nang. Nangmen ave tho. Oh, ning kipung pen. Nelitum ta ning kichini nangji pen nelitum ta pudun le. Voter list ave pulote kosonsi nelitum aningkan nelitum ningkan PS pute nelitum si voter list ave, rumah si dula. Ningkan ningkan nelitum voter vote dun longbomlo. Jo lapusonsi nelitum chedandunlo. Anke pulo nangtum ke direct, nangtum ke hadak CM along join nangdam pulo lasi nangtum nangpi thekthedetlo pu. Oh, chok, jongsi nanglitum lason nangdam ponpelo pute nelitum ta aparty kaprek si dunlo pu pusi nelitum ke hasuda pude. Seta nelitum dunde. Athema nelitum CM sir. Party ke nelitum ke party ke dopo, BJP dopo, party BJP dopo. Acha. SS ta? Ji, nangji alamthe dokok si ako. Keningji nangji alamthe dokok si anangli. La Phukon Basumatary anangli nangkipu alam aputhak abang ke ahoklo, kombol ke nangtum aphan ke nangpi thekthe, nangtum ke CM sir along, EM, EM elected dokok, Prabhat Toro dokok si netum aphan arjuji pinsi CM sir along pilo monit kepon nangpo, pilo joining kuri dam nangpo pusi netum aphan nangningje, lasi netum pudunlo, lahai hisap si pin pen, nangtum kipiji ason an, nangkeleji ason an ke heme dangre pachetang penlo, lake le non pi thekthe tame nanglitum konat ma meeting dora, pu chethan phui pen ra, itum karjok, klemrap pen abang, klemrap pen abangphu, BJP klemrap pen abangphu kechingvai sar la, klem anang dam anang pusi anangliphan nangpulo, kipulo, lasi non dak Phukon Basumatary ke dak Karbi Anglong kevang ke 25 bosor si dolang. Netum ta anangtum avelang, 20 bosor si dojilang. Anang hem nangchokim ke netum thekdunlong. Ako dak nangchepathekji, nelitum arong ne ase asarthe lo anta. Anang dak nangchepathekji pu ke aron si ke asarthe, asarthe aphan bat det si meeting puno nanghangpo, ho meeting kedun atum aphan anta lang kejun longlo ma, kopine kecho longlo ma puta. Dak a meeting ponpo nang gari pen nangthok rui rui po jat alamthe, akimi alamthe ke chingvai sar pu ke lake klemkle. Lasi neli ahin pen condemn lo, la Phukon Basumatary pen ta asarthe do, asarthe along damsi anangli nangchingvai nangji. Ako Joysing Rongpi anang ke dak a PS a president lo, anangli sitame dak arong, Phangcho arong do, Timung arong do, Rongpi arong do, Hanse arong do, asarthe pen nangchingvai si jat akam alam sitame BJP klemrap pen abangphu angselo dak ke BJP ke. Anangli Joysing Rongpi sitame nangchingki nangpo pusi non ephrang pen nangchingki ke pulote dak arong ke anangphan ke pavang si pavang longlelo, condemn lo anangphan. Ako anang Prabhat Taro aphan sitame non kevangjilang. Anangliphan ke non kevangjilang, MLA election puno, MAC election puno, anangphan ke, Prabhat Chandra Taro aphan ke ticket pinanglo pusi netum ahin pen ke choningrilo, anangphan ke ticket pinanglo, anangphan ke ticket ta pati nanglo pusi anang ke Duram la, Karbi Anglong dak Duram la kedo-an angkang aphan ke kelang ta pachetang thekthe, Prabhat Taro abang ke, anangphan ke ticket pinangnelo pusi CM sir aphan sitame choningrilo.